di bata nami di bata nabadia. Mulia tedo kami disude dengan di basam bagasan ulo nami. Talu mo bima di bagasan tikyo. Ali Jehovah. Sudangi kami marhiti-hiti to dim parbadia. Asa mga tusi kami hatam nalaho tahanan nami di bagasan partikyo. Makuling maho ali Tuhan. Mengarade kami majalo jala tumangyan hatam. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Salam sejahtera. Di saluhut damang dainang na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan partikyanon tadok mamoliate disude dengan bahasa ni dibata na dilehot tu bagasan uluta. Aleni tapadare rohatta taleo dirita tabuka bibelta jala marsyajar mahita sen hata ni dibata. Hata ni dibata nagabi ujahan di bagasan minggutta dia pala partikyanon dienek mai sian surat ni apostel Paulus manopot huria Kolose biddu tolu mamukka mai sian ayat 22 satu ayat 25 sono mahata ni dibata hami jahau ma tuhita saluhuna hamu akka anak soma oleh hamu ma akka iduk muna na ditanoon dina saluhuna unang ma pangoloy di hamu unang ma pangoloy di mata hamu sono na mabuat roha ni jonma marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani sian roha muna ma ulahamu nasa si benomuna songon na tu Tuhani dada tu jonma ingot tamu ma sian Tuhani do jalo muna si tianoni balos ni i Tuhan Kristus ima oleh hamu ay na mangulahon hagi duhon porsanon na do nanulanay swadong masa nidayon nibohi ido pajahon na oras damang dainang na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus totu sada ulaon las ni rohabolo do yang go boy do pehita pajupang bohi yang go boy do pehita manangihon jala marsyajar can hata ni dibata sa sitong na mangajari jala pahoton haporsyota nanang madalani salut akka parngulota di bagasan partikyanon ditongos apostel Paulus do sada surat pengembalaan tuak kadongan sa haporsyaw na adong di huria Kolose marhite-hite panongoson ni surati diajarhon Paulus do songo dia matutu saluhut ganup halak na porsea na tutuhani mangulu di bagasan haporsyaon jala marpangalaho di bagasan hatomak di bagasan partikyanon diajarhon apostel Paulus do songo dia do tutu anak somang mangula silon nagabisa da suku-suku narumikot di bagasan parngulota ahado lapatan ni anak somang manang buasa pola adong anak somang dihala Kristen adong di huria Kolose anak somang manang najut-jut saya didokon ima budak manang di bahasa Ibrani dokon dolus manang di bahasa Ibrani didokon ima ebet ima sada julma na tinuhor ni hepeng sada halak na mora manor sa sahalak jala na tinuhor non managabi anak somang
Somalna dang adong ima kedudukan non di sede-sede bagas. Anak somang somalna mangula siulaon hobar tunai sinuru ni iduk somanna. Dang adong boy sasahalak anak somang mangula siulona anggodang jumolo ibana disuruh ima iduk somang. Buasa alana iduk somang bodo marlomo-lomo tu anak somang. Seorang hamba tidak boleh melakukan apapun kecuali disuruh oleh tuannya. Maka seorang hamba tidak mempunyai kemerdekaan dalam melakukan sesuatu pekerjaan. Seorang hamba melakukan segala sesuatu cenderung karena keterpaksaan, bukan karena sukacita. Alain berhiti-hiti hatani dibata di bagasan partikianon na diene sian Kolose bidutolu ayat 22 sampai 25 diajar hon si Paulus do songo dia tutu ima anak somangi mangoloi ima iduk somang. Nah dimaksudnya apostel Paulus marhiti-hiti hatane di bagasan partikianon ikon adong do hubungan relasi na dinggan sian induk somang do anak somang. Hubungan relasi na niajaron di si Paulus songo dia ima anak somang boy mangoloi induk somang. Pangoloion na diulaon anak somang ima pangoloion sian nasaroha. Pangoloion sian ate-ate. Pangoloion sian pusu-pusu. Lapatan na hataridaan ni sada anak somang ikon tarida mai merhite-hite na mangulan akka hatigoran ibana tu akka iduk somang. Damang dainang na hinanglonga di bagasan Yesus Kristus dada memang nagabi panulopi apostel Paulus ima di sistem perhatubano. Paulus bukan mau membenarkan sistem perbudakan berlaku bagi orang-orang Kristen. Tetapi yang mau Paulus ajarkan lewat kebenaran firman Tuhan ini, bagaimana setiap orang mau melakukan segala pekerjaannya, yaitu sebagai rasa tunduknya kepada Tuhan. Bagaimana setiap orang mau melakukan pekerjaan itu dilakukan sebagai bukti pengenalan akan Tuhan. Jadi yang mau digarisbawahi di dalam kebenaran firman Tuhan ini bukan persoalan perbudakannya, tetapi persoalan bagaimana seseorang melakukan pekerjaannya. Merhite-hite ayat 22, masa takas didokon hamu akka anak somang oloi hamuma akka iduk muna na ditanoon dinasaluhna unang mapangoloi di mata hamu songon na mabuat rohani jolma marbulis ni roha ma sienbir ni roha mida Tuhani. Bagaimana seseorang dituntut untuk melakukan segala pekerjaan, untuk melakukan segala tanggung jawab sebagai bentuk ketaatannya tidak hanya kepada orang yang menyuruhnya, tetapi yang terpenting adalah ketaatan kepada Tuhan. Maka setiap orang yang percaya harus melakukan pekerjaan sebagai rasa syukurnya kepada Tuhan. Maka setiap orang yang percaya harus melakukan pekerjaannya di dalam Tuhan. Ido nanaing dohono ni hata ni debata di bagasan partikiano. Oloi hamuna ma iduk muna songon pangoloi di Tuhani unang pangoloi di mata. Lapatan na lapatan na gudang doson nari ojol ma mangula siulahon holang ala mamereng-mereng buhi. Lapatan na songon dia sasa halak Kristen dada bimangula siulaon ala na disi ima bosna. Alay sasa halak Kristen disi manang so disi bosna atasanna. Alay ikut ulaunon nama ulauna songon bentuk pertanggungjawaban na tu dirina
doho ima tu Jehovah. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di ayat 20 tolu diuduti do musinang sian rohamuna ma ulahamuna sa si benomuna. Songuna tu Tuhani dada tu jolma sian nasa roha. Buhado ima mangule silon sian nasa roha. Molo jolma mangule silon sian nasa roha. Berarti adong ma di bagasan parngulon na ima hadameon. Molo jolma mangule siulaon sian nasa roha. Sian nasa gugu. Berarti adong ma ima di bagasan parngulon na mangulang ulaw ni ima lebih dumenggan. Lebih dumenggan. Lebih dumenggan berarti standar na dakulang biasa-biasa aja. Tetapi narumiko standar na ikon luar biasa. Ulaw na ikon lebih luar biasa sian akka na asik. Alana buasa, alana saluhut ulaw na diulaibana sian nasa rohana. Songon na Tuhan. Maka setiap pekerjaan yang dilakukan untuk Tuhan, percayalah pekerjaan itu akan jauh lebih baik dibandingkan dengan kita melakukan pekerjaan untuk manusia. Pekerjaan yang dilakukan untuk Tuhan mengajari manusia itu bagaimana dia lebih sungguh-sungguh melakukan pekerjaannya. Pekerjaan yang dilakukan untuk Tuhan mengajari manusia itu bagaimana kualitas pekerjaannya jauh lebih baik. Dan asal jadi be. Dan asal ibaratna asal adon akan asih. Namangi musena ingot tamuma. Sian Tuhanido jalomuna sitianoni. Balos ni i Tuhan Kristus ima oloi hamona. Bapak Ibu, jemaat yang terkasih dalam nama Yesus Kristus. Tentu memang isi nagarejo ima dapat gaji. Isi namangula ima na dapat mangan. So dokon ima apostol Paulus di surat na asing di dokon ibana naso nagarejo unang mangan. Alai marhiti-hiti hatan di dibata di bagasan partikianon dan persoalan soal mangan manang dapat gaji. Dan persoalan ima soal balos na di lehon ni dongan jolma. Manang balos ni na mga lehon ima karejo tuhita. Dan i persoalan na. Alay jauh na rumikot. So na didokot ima di bagasan ima ayat 20 pason balos ni i Tuhan Kristus ma oleh hamuna. Tetapi orang yang melakukan pekerjaan di dalam Tuhan dengan takut akan Tuhan, dia mengharapkan, dia merindukan balasan yang jauh lebih luar biasa dari Tuhan. Molo ima upan di perkarejuata di tanoon sian jolma jalota, adong do hitungan, adong do batasan na. Isarana di luar namion, sasahalak ima perkarejo manang marsida pari, mangula siulan manang marsida pari, manang harian, adong ketentuan na ibaratna maksimal 150.000, minimal 65.000. Batasannya, ketentuannya sudah ada. Tetapi orang yang bekerja di dalam Tuhan, dia mengharapkan balasan yang daripada Tuhan lebih daripada yang sudah ditentukan. Kenapa? Karena pekerjaan yang dilakukan di dalam Tuhan dan yang mengharapkan balasan dari Tuhan, dia mengharapkan, dia merindukan balasan daripada Tuhan itu berlipat ganda dari yang dipikirkan. Maka firman ini mau mengajak bagaimana seseorang melakukan pekerjaan di dalam Tuhan dan dia percaya Tuhan akan membalaskan segala sesuatu daripada yang dikerjakan. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Nasa julma na mangula di bagasan Tuhani dapok mangan sian Tuhani. Nasa julma na mangula siulaon songon na mangulahon ni matu Tuhani dapok balosan sian Tuhani. Marhiti-hiti turpu jamita di bagasan partikianon dilihod do imasada ujahan namasay rekot jala namasay adong haonan na di bagasan parngulota si ganupari. Anggo di bahasa Indonesia dokon bekerja untuk Tuhan. Han bahasa Batak ma mangula siulaon songon na Tuhan. Bagaimana orang yang bekerja untuk Tuhan? Orang yang bekerja untuk Tuhan,
Di dalam dirinya ada kedamaian. Alenia manginang hurian ni Tuhan, songo dia do tutu jolma na mangulasi ulaon di bagasan Tuhan. Marhite-hite turbu jamita di bagasan partikenon, adong ima piga-piga si parsajarata, jala si hangolonotta, songo dia do tutu jolma na mangula si ulaon di bagasan Tuhan. Na perjulu sahali adong ma di bagasan parngolon na ketaatan manang pangoloyon siya nasaroha. Bagaimana orang yang bekerja di dalam Tuhan atau yang bekerja untuk Tuhan, berarti di dalam dirinya ada ketaatan. Ketaatan yang dimaksudkan dalam kebenaran firman Tuhan ini bukan asal Tuhan senang. Sering sekali ketika seseorang melakukan pekerjaan, dia melakukan pekerjaan itu yang terpenting adalah asalkan si pemberi pekerjaan senang. Tetapi lewat kebenaran firman Tuhan pada saat ini dang besangoni. Adong ketaatan, adong pangoloyon. Pangoloyon na songo dia dona diigli de bata. Sin baga sanguluta. Ise do sasitong na ima anak somangi. Sasitong na hita saluhut na anak somang do. Ise duduk somangta. Iduk somangta ima Jesus Kristus. Di jo Jesus Kristus do hita gabe ima anak somang na. Anggo hita tutu anak somang di Jesus Kristus. Berarti taula mana sa silonota. Songon sadatada makam latehon. Basa-basa ni Jesus Kristus nang diodihok kita. Nang dirahut kita di bagasan orong na. Nang gabe ima paniak kita di harajaon na. Ala na paniak do hita di harajaon ni debata. Di harajaon ni Jesus Kristus. Ta olo ima mangulaon si ulaon di bagasan Tuhan. Adong mapangoloyon. Pangoloyon na diigil ni debata siya kita di bagasan partikenon. Pangoloyon songot tada makamulatehon nang ditobus Yesus Kristus seta siyan hamatea. Bagaimana seseorang melakukan pekerjaan? Dia melakukan semuanya itu sebagai bentuk rasa taatnya. Rasa taat yang kita pertunjukkan sebagai ucapan syukur kita. Karena apa? Karena Tuhan Kristus Yesus sudah menebus kita. Maka kita bekerja untuk Tuhan bukan lagi untuk mencari nama. Bukan lagi untuk menyenangkan sesama. Bukan lagi untuk mencari-cari ketenaran. Bukan lagi untuk mencari-cari kekayaan. Tetapi orang yang bekerja dengan ketaatan kepada Tuhan. Di dalam dirinya ada sesuatu gejolak yang luar biasa. Dorongan yang begitu baik. Dia melakukan segala sesuatunya sebagai rasa syukurnya kepada Tuhan. Imana perjolo. Damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Songo dia do tutu jelma na mangula siulaon songo natu Tuhani atau bekerja untuk Tuhan. Ada paduaham. Adong maima sadi ilustrasi. Adong ma sahalak nang matua na karejo di sasahalak jolma namora nunga masay lileng ima na tua-tuaon karejo ima di jolma namora jala ditadda do na tua-tuaon ima sada jolma na burju sada jolma na bertanggung jawab. Romay mana tu iduk somang na, manang tu bos na. Joko ni mana ma. Ale bos nami di boto hodo dang tolak gugu biao. Mangula siulaon sa ngoditik haposok. Jala di boto hodo takas nunga masalili ngau karejo di julo. Jala burjudo hotua. Dilekod selalu akka narikot di bagasan parmuloko. Ini di bagasan partikyanon dengan hormat jala mamereng umur hununga matua. Mengundurkan diri mau sen parkarjaku manang pensiun mau. Teroma ima induk somang non dinggam matutu na tua-tua. Jala huboto do takas ima burjuni rohami. Jala tulus ni rohamu maula siulaon. Itiki haposomu sape tutiki.
Ale mangidu maau tuho di bagasan partikenon. Jala omma pangidu aku na parpudi tuho. Ahamai idokon ima na tua tu omma. Pajongjong majo diau sada bagas. Ala na pinginau ima bagas na pajongjong misyat tangamu sendiri. Olo ina na tua tu omma. Alai dang sian yes ni roha ibana pajongjok ko ni. Idok rohana ma. Buasa ma ikopola igilo di mabosom musenang tenagaku. Na orang adonai ngau na orang burjura mangulis ulan na salhaut. Na rohani ibana. Alinang pesongoni ulah homma ni mana. Di ulau ni mana ma ima ulau ni di pajongjong imana ma masada bagas alasian dang sian nasa rohana. Nah biasanya hasil ni pertukangan di mana selalu do ima bangunannya terbaik, kualitasnya terbaik. Ale dang nasian nasa roha be mana mangulio siloni ngamarungu-tungu ti mana di bani mana ma ima bagas na di pauli mana na penting jadi. Na penting ima las roha ni tuako. 3 bulan kemudian dung sa di pajongjong imana bagasi ditopot ibana mamusenang ima induk somang. Nung sabi induk somakko. Nasabi bos, may mabagas na pinangidom. Na hupauli ima parpudisian na ola magkarejo to ko na. Dung dibereng induk somang non senyum may mana. Idokon induk somang non madiliam makucini bagasi. Jela omma ima sadaha monatiak kutuho. Omma ima sebagai ima ucapan syukur hutuho ala nang mengabdi ho tuau 30 tahun. Tarhatotong ma ima na tuwa. Idokon ni mana ma? Wah. Gebi dia udah HP nang ima bagason. Aduh ma panolosolyo di mana? Panolosolyo di mana? Buasa madang ima hupajongjong bagason sian nasar wakku. Buasa madang ima hupauli sian akka kualitas na terbaik ma bangunan. Anggo huboto hianon ima na neng tuau. Mungkin asing do. Puasa may madang di pabuah boso na neng tuawo. Adong mapanolosolyo di mana. Ala na puasa, ala na bagas na pinauli ni tangan di banay, dang be kualitas terbaik na penting asal jadi. Adong penyesalan. Damang dainang na nalonga di bagasan Yesus Kristus, hita pejujur dosongan. Ala penyesalan nunga terlabat na roi matu bagasan parngolon na. Asugari di boto ibana, bagas na pinahuli ni ibana, neneng ibana mungkin marasing do. Hita pejujur dosong niya mangina. Alini di bagasan na hatani di bata mariti-hiti ilustrasi on. Nanang dohonon na tuhita ganuk marsada sana. Jika engkau bekerja, lakukanlah pekerjaan itu sebagaimana pekerjaan itu kamu anggap untuk dirimu. Maka itu yang kedua yang diajarkan firman Tuhan dari kita pada saat ini. Kita melakukan pekerjaan ini seakan-akan pekerjaan ini untuk diri kita. Bukan untuk orang lain. Berbeda konteksnya. Ketika kita melakukan suatu pekerjaan untuk orang lain, maka di sana ada kemalasan. Ada ketidaksungguh-sungguhan. Tetapi jika pekerjaan apapun itu yang dipercayakan kepada kita, kita menganggap bahwa sesuatu yang kita kerjakan untuk kepentingan kita, untuk diri kita. Maka kualitas dari pekerjaan itu pasti jauh lebih baik. Hal tani dibata di bagasan partikenon mengajar tuhita. Julma na mangoloi ima saluhut siulaunon na songon na mangulah tutuhani berarti di laun iban nama mariti-hiti kualitas na lebih dumenggan di bagasan pangolon na. Aka ama ulah kamu nama siulaunon muna songon na mangulah tu dirimu na. Lakukanlah tanggung jawabmu sebagai bentuk rasa taatmu kepada Tuhan, dan itu kamu lakukan sebagai bentuk ucapan syukurmu dan kesadaran untuk dirimu sendiri. Na patuluhon nanaing duhonon ni debata di bagasan partikianon songo dia do tutu jolma bekerja untuk Tuhan. Bagaimana orang yang bekerja untuk Tuhan? Na parpudi sahali jalan na patuluhon. Hadirkan
shalom di dalam pekerjaan bagimu. Dan juga hadirkan shalom bagi pekerjaan yang kamu lakukan, bagi si pemberi pekerjaan. Songon ima sadahataridaan na dipatudu di si Yusuf. Songon dia ima natar surat di buku di sada Musa 30 ayat sada 1. Songon dia si Yusuf nang pe iman hatoban ni si Potifar. Alai ditikina di suri si Potifar imana mangula silon. Las dorohana jala taruli do nang si Potifar dia ka ulau ni si Yusuf. Ada kedamaian baginya dan ada juga kedamaian bagi Potifar. Inilah yang harus kita lakukan. Dan inilah yang diajak firman Tuhan na yang ulau not tadi bagasan partiken. Saluhut jolma na mangula siulau di bagasan Tuhan. Ikon adong ma na maria-ria manang marolo-polo di bagasan parmulon na. Wasa ala na ibana mangulang saluh ulau ni dada ala ni keberatan. Jelas suang songoni ala na maria-ria dohita di bagasan ngolutta mangulau silonota. Gabi nang maria-ria ma nang akka jolma manang jolma na mangalir akka perkarijon itu hita anak somang ni Yesus Kristus. Yesus Kristus do iduk somang ta. Alana Yesus Kristus do induk somang di bagasan parngulota. Mangula mahita jala taulahum ma ulonota. Songon sada tadda hauduhon ni rohatta tutuhani. Di bagasan ayat 25 dokon ay na mangulahon hagi duhon porsanon na do nanulanay. Sadong masa parnida ni daon di bohi. Molohita malas mangulay silonota. Jalota do upani hamalasota. Alay anggo ringgas sita. Anggo ima pangolohita. Ima diulaw ni Tuhani. Gabi maria-ria ma nang rohatta. Damang dinang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Mangula siulaon. Songon na mangula tutuhani. Ido tusido hita tarjo. Asa boha. Asa partohap pita diharajao ni debata. Hita do anak somangi jala dibatado induk somangta. Alana dibatado induk somangta. Taulahum masalu akaulonota. Songon sada tadda hauduni rohatta mangoloi induk somangta. Taulahum ma ulonota jala tapatuduhum ma hadameo. Marite-hite hatan di dibata di bagasan partikenon. Ikut tarida ma disaluhut ima ulonota nang pe dibagas rumah tangga. Nang pe ima dibagas sumaliang. Nang pe dibagas ima akka ulonota si ganupari. Dapat taridahom ma adong do di si ima debata. Unang behita maula sila marungutumut. Alay taula masilonota marlas ni roha. Asa marlas ni roha suang songni akka humaliang ta. Tarlumobi marhite-hite akka ulonota lam badia maguar ni debata. Lam dipuji-puji hal ma debata na tapuji. Amen. Martanya kita. Muliatin mahusubbahan roha nami tuadu pamuali Tuhan. Tung masay ulido hatam nasa tuhami di bagasan partikyano. Diajaroko tuhami. Asanggiak manian hami ulaon nami songon sadatadda pangulon nami tuho. Hami anak somamu doale Tuhan. Dejar hikodo hami asa marhite-hite ulon nami maria-ria masalu akka humalang nami. Pargugoy mahami mangulan salut akka lomoni roha. Di dia pe hami maringana. Jela ahape ulaon na ulahonon nami. Pos di roha nami gabi pasu-pasu dohami di salunay. Di bagasan Yesus Kristus margugo mahami mangulaon hatamo. Amin. Shalom. Tuhan Yesus memberkati.